Herr Minister. Dobrý deň, kolegovia. Len sa chcem opýtať, je niekto live nejakého času? Ďalej sme hovorili o prvých krokoch amerického prezidenta Donalda Trumpa, ktoré sú mimoriadne aktívne a ktoré do určitej miery nás aj budú inšpirovať, pretože v mnohých témach, napríklad hodnotových, musím povedať, že sa stotožňujem s názormi amerického prezidenta a tu nachádzame spoločnú reč aj s pánom predsedom vlády. Svet sa totálne zmenil a môžu si rozprávať naši opoziční predstavitelia, čo len chcú, že my vraj hovoríme nejako príliš slobodne a otvorene o Európskej únii a o NATO. To je naša povinnosť. Ak nebudeme na tieto zmeny, ktoré nastavujú, pripravení, tak skončíme veľmi zle. A potom, čo sme do Ústavy Slovenskej republiky zakotvili definíciu manželstva ako jedinečného vzťahu muža a ženy, chceme do Ústavy Slovenskej republiky vložiť aj ustanovenia, ktoré budú garantovať na Slovensku len dve pohlavia, muža a ženy. Stretnutie si vážim o to viac, že bolo spontánne, bolo veľmi priateľské a bolo obsahovo veľmi bohaté a opäť mám pocit po našom... Az egész nyugati világban tegnaptól mi vagyunk többségben. Azok a gondolatok, amikre tegnap előtt még azt mondták, hogy egy elszigetelt pozíciót jelentenek, azok mára a mainstream, a főáram pozíció. Visszatértünk a történelem főutcájára. Ez igaz, ha hallgatták tegnap az új amerikai elnök beszédét, és olvasták a döntéseit. Ez igaz a genderre, igaz a migrációra, meg igaz a háborúra is. A nyugati főáram békepárti, családbarát és migráció ellenes. Ez az új főáram. To alternatíva tranzitu plynu smerom z Turecka a cez ďalšie krajiny by bola pre Slovensko. Azt is elmondtam a miniszterelnök úrnak, hogy úgy látom, hogy két helyén a világnak még nem látják, hogy milyen gyorsan megváltozott minden. Az egyik az Brüsszel, ahol továbbra is háborúpárti politikát folytatnak. Ha megengedik, azt mondanám, hogy ideje lenne kiózanodni, de Brüsszel még a ráívás fázisában van. Kell még némi idő, hogy alkalmazkodni tudjanak az új helyzethez. És a másik hely, ahol a változásokat nem veszik komolyan, az pedig Kijev.